Rupak. Mõningad noored, unustades ära oma au ja väärikuse, hakkasid tegelema, nagu nad ise nimetasid, bisnesiga. Ostes väliste turistidelt kaupu ja müües neid kallimalt edasi. Tollal toimus ka edelis. Teatud kõigi korina rõikasid riigi osaldus ja äritsesid välisaalastega. Füür liikus igal pool. Nii. Kui palju maksa? Seda särki ei ole veel. Ei. Maika. Must kalamari. 40 emmi oli kuradi purk, eks ole, läks kõmm. 200 marka siin vahel, nii palju. Pime oli, läksin, ma võtsin esimesel. Süsteem. Õnneks spekulandid tabati ja neilt leitud mustaturu kaubad konfiskeeriti.